Alula kani ngati zimene zozo. Mprogramu iyi timakhala alendo osiyana-siyana. Lero ndi akabwerebwere Andrew Waluma. Yes. Akula ndani Maluma. Tathokoza. Zikomo. Zikomo. Mpando umene ndimaukonda kwambiri ndine. Lero ndakhala ndine. Akula ndani. Zikomo kwambiri. Komanso ndi mai paipi. Yes. Maswera koma? Ndaswera. Taswera. Zikomo. Munthu wathu wa lero ndi munthu wovuta kwambiri. Akuti ubwino Othetsa Chibwenzi kapena Banja ndi mwamuna kapena mkazi osaphunzisika. Ubwino Othetsa Banja ndi kapena Chibwenzi ndi mwamuna kapena mkazi osaphunzisika. Kuli anthu ena amatha kuthetsa Chibwenzi kapena Banja chifukwa choti iwo cholinga chawo amangonena kuti ndampirira saphunzisika. Tufuna tikambe nkhani imene lero. Mai paipi. Nkhani ndi imeneyi. Akuti ubwino Othetsa Banja kapena Chibwenzi ndi mwamuna kapena mkazi osaphunzisika. Chifukwa kunjako aliko anthu ena osaphunzisika. Alipo. Tisanami. Pali ubwino mugwirizana nawo munthu ngati? Ayi, sindikugwirizana nawo. Bwanjiso. Ndi bwino kumuphunzitsa munthu. Osati kuthetsa kapena kuna kuti asiyane ayi koma kuphunzitsa. Okay. Bwana Waluma, munthu ndi umenewo akunena kuti ubwino Othetsa Chibwenzi kapena Banja. Yes. Ndi mai kapena bambo wosaphunzisika. Pali ubwino ngati mutu wayamba ndi mawu oti ubwino kusonza kuti chinthu choncha bwino. Ubwino tikanatha kunena kuti tikuganiza bwanji pakuthetsa Chibwenzi kapena Banja ndi munthu osaphunzisika. Koma ngati akuti ubwino zikutanthauza zinthuzo ndi zabwino zikuyeneka zichitike. Anthu ena amatopesa. Tikupesesa? Anthu amatopesa. Now ngati mukukakamizana kuti wayesesa waphunzitsa zikukanika nkumakhala belimozi zosalira zake ndi nkhaza mbanja. Ndezi sanafike pa nkhaza uyo azipita amasuke iwenso umasuke. Tiyambe motero. Ngani ndakutero ta. Ndiye kusonyeza mumasula angati kuna kuti tiye zipita popeza ndalephera kuti uthandizike ndikamakulangiza sizikuveka ndikulangiza siku mumasula angati. Funso nkumanena kuti chikondi ndi chani? Osati mumasula angati koma chikondi ndi chani? Chifukwa chikondi mawu okuti chikondi amatanthauza msinthano wa zochitika. Maniva? Mukapita pa mwambo wa Chinkhoswe amasinthana nkhuku. Munjira ina amatanthauza kuti zimene iweyo mkazi ukukachita ndi zimene mwamuna wako akutani? Akufuna. Zimene mwamuna ukachita ndi zimene mkazi wako akutani? Akufuna. Ndiye mukwauza anaphiri chitani izi anaphira ukanika. Pali chikondi apa. Chomwe chimachitika ndichiona kuti anthu feti mabadula mabanja osiyana-siyana. Aliyense akuchoka ukwatakula wina akuchoka atakula. Ndiye banja timati tikafika tiyenera kuphunzitsana. Sindingamvelero ndi lero kuna kuti amuna anga akuti samende ndi lero zimafunika ukhale kanthawi lero simungaphunzire. akazanga tiye ndizipita. Mwachigwira kuti lero simungaphunzire. Kodi nthawi imene mmakula nkumapanga chiganizo ndipange Chibwenzi kapena ndipite ku Banja. Makolo anu anali kuti? Akugwana anali kuti? Akulu anu anali kuti? Simaona? Ndimaona. Ndiye mubwere mundilembe ntchito mbanja. Sikuti kulemba ntchito yayi. Koma chifukwa chita komana okulakula. Ndizo mwa mafuna mamuna ndizo mwa mafuna mkazi ndizosiyana. Ndi chifukwa kitu kuli sukulu yakwacha. Ukalephera ku sukulu kuja sanena kuti 14 ndi yakwacha. Wabwera ku sukulu lokula kale azingopita kalasi ya mtsogolo zikakanika umakhala. Akuti Banja ndikuphunzitsa nato. Inu mukana kuti lero akazi anga ndifuna uchachi musamapite. Muzikhala pakhomo. Akazi ako lero akuthawa kupita ku chalichi. Akangobwera meko pakira uzipita. Iyayi amakhala akazi anga izizi zomupanga sizabwino. Akazi anga ndikufuna kuna kuti inu musamapanga izizi. Akazi anga iyayi mwakuti koma usangoti lero ndilero nyamuka uzipita nyamuka uzipita. Mistake kapena kuti kulakwisa munthu malakwisa kamodzi.
akalakwisa kawiri ndikhalidwe ndi munthu ingati akanika kuphunzira ndikhalidwe ndowuma mutu adzipita mapeto ake musalakwisana mandiva ine ndichitenge ichi komanso chinthu china wakanika kuphunzisika munthuyi ndiye kuti mtendereweyo ophunzisawe ulibe uyo akanyamuka nkumapita mpamene neweyo ngoni mtendere wako chifonde kuti ukhala momasuka mtendere ulipo kani yovuta Kapena mwangotsekula kanema wanu panopa pa Mibawa nkhani ili pano ndi nkhani yovuta kwambiri mmamidzimu zinthu zikuchitika zibwenzi zikuta mabanja akuta zifukwa zake azibambo azimayi akumanena kuti mwamuna windampirira kapena mkazi windampirira pa chibwenzi pa ndikumapirira ndi munthu sakuphunzisika nkhani ili pano ndiyonena kuti ndi bwino kunsiya munthu wosaphunzisikayo awaluma kunena kuti azipita yakuyendera aphunzisike munthu kwena kumphunzisa inuyo maganizo anu kumeneko ndiwoti cha akuyenera aphunzisike nkhani itu ndionena kuti chifukwa ngakhale mwana ku skulu ngati sakukhoza phunzitsa yenera kulimbikira kuti mwanayo aphunzitsike akafika pokanika apite klasi ina ndi pamene pomapita uli mbulibe akuyenera aphunzitsike klasi yomwe umapita ulija mbuli koma akuyenera aphunzitsike klasi yomwe mpaka na akhoza muyankhe funso umapita ulichani amapita ali mbuli asakuzabe chinachi azikhala benso alosaphunzisika kumene mukuyenera kuphunzitsa inuyo kufika kuti munthu yomwe nankonda my baby ndifunse kama funso funso ili ndilophweka mundiyankhenso mophweka azimayi niyo mmata kuphunzitsa mamuna kapena pa chibwenzi kapena mbanja amazibisa atu akuyenera kuphunzitsika ngakhale dressing amazibisa zimene kunena ngakhale dressing amuna anga mmene makomana nawo ankandivalira tinamizeni ineyo amuna anga sinufuna azivala yani azivala yoni dressing yanga ndikufuna amuna anga muzivala golf shirt jean yabwino ka sports kuphazi wayamba kuphunzitsa amuna anga simusamba kawiri akuyenera isamba mama wani mazulu akama zano kama pang'ono mumatha kuphunzitsa funzo langa ndi limene mampatu zimene fotokoza mai waluma kunena kuti usadiso mai waluma mai pai mai waluma ali kunyumba mai pai akutero mai pai amatu awa kuti iwo amata ku azimayi akuyimirira tu azimayi azimayi amata kuphunzitsa azibambo kuvala amata kuphunzitsa mamuna kuti wampeza mamuna kuti uyuyu sama tiwa kusamba ulendo unazisamba kawe ndikufikizana poti ababa wakozeka anthu ayambaso kuyamikira koma ndichifukwa yani azibambo amalanga kanga chiganizo chawo imakhala chiganizo nkhani si abambo akufotokoza kunena kuti mai kapena nzibambo kusiyidwa si nzibambo yekha komano chimene ndimafuna kunena pa nchonena kuti zimene akunena kuti amaphunzisazo nthawi yokwiya akayitsiya kuti azimayi amakwiya tu azimayi akwiya chifukwa chani ali pa nthawi yophunzitsa chifukwa chani nzibamboso amakwiya inu olo nzimayi mkazi wako mwamutenga mayi galimoto ndi tenti kaphunzitsane kunsewu ukangoyerekeza kungolankhula kuti mayi breki sitimaponda choncho koma akanakhala wina kaphunzitsidwe akazanga panopangakhala azimayi akazanga tabwerani takhalani apa akazanga koma akazanga mukudziwa azantu ajamukenda na wacha ine sinimafuna ni muziyenda kuma iko nguphunzisa ndikudanisa dokumene andu udani tumene sukudanisa dikirani bread amene mukadya mama wa lero limwafusa mwana nunda maitenga kuti ndiko omwe acha madana na wacha ndikuzani sichoje yayi tibwerere mbuyo pang'ono awaluma nafunsa afuseniso nafunsa funsoto ayanga kuti kubwera kwa ine iwo amata azimayi amata kuphunzitsa mamuna kuvala amata kuphunzitsa mamuna kukusamba kumapirira tadikirani kale koma panopa siponena bodza pano siti kunena bodza ini mukuti bodza wakuti ndi chilungamo inuyo ndizoona kuti inuyo mumata kuphunzitsa munthu atsogoleri ukamakalowa mbanja kapena muchikondi pachibwenzi ukamakalowa tingotenga nkhani ya chikondi ukamakalowa muchikondi munthu umeneko akhale ndi ma principles yako wokondedwa amene ndikumfuna ine akhale wotere mandiva ukangophonya point iyo panga ma principle
ndoti kuli konsomene opita iwe uzingosatira nde mavuto ake ndamene kumakumana nawo lero le azibambo kapena azimayi akumagwa BP ndikufa nkhani yake achikonde awo akupanga zosiyana ndi chimeneyo ali ma stroke akuchuluka nkhani siza kudya ndi zina zotero zoiya chakudya chachikulu ndokondedwa kwa amene uli naye uyisaza kuphunzisika sakuphunzisika mukumva tumayi pa nkhani yakutero ngati mukufuna kufa ndi BP ngati mukufuna kudwala stroke kakamirani andikuza mudwalatu inu zisiyeni ayi sichoncho ndikuyenda kukakamiraji mufuna kudwala mufuna kudwala ndikuyenda kuvetsetsa ndikavetsetsa imene sindidwala nkhani iyi ndi nkhani yovuta kwambiri nthawi inayi yonse tikhala tikutsegula malaini kuti muimbe foni timve kuti kwanuku zinachitikapo kapena munayamba mwaphunzitsako wina wake kapena inuyo kumene mukungoganiza kuti kuphunzitsa ndi kwabwino kapena ayi wosaphunzitsika achoke basi mutiuze maganizo anu pa Facebook anytime from now tikati kuwerenganso ma comments anu tiuzane chilungamo topano pano ndi Pamtetete tisanyengerere mawu timasuke pano sitibisa nkhani mayi pai nkhani ndiyonena kuti inuyo munene chilungamo inunso munene chilungamo tisapange za sewero pano palibe tu sewero mukumvesesa azimayi inuyo muyimire azimayi ndi na azibambo amene mungakwanise kuwayimirira ndizoona kuti azimayi inuyo mumatha kupirira mumatha kulimba mtima kuti uyuze vute zitani angakhale mwamuna waipa Chibwenzi nditha kumphunza pakhale zolakwika zina zake simungamsiye ayi kwambiri ngati ndangkonda singasi ngati ndangkonda singasi inu ndangona ni Banja ngakhale pa Chibwenzi eti akati nzimayi ndolimba mtima nzimayi akakhala ndi chikondi changeti amakhala ndi chikondi inu ndiyawa ndiwafunse kumpira ku Chibwenzi ndi ndiwafunse fuso ndikilani ndiwafunse ndikufunse nifuso awasabana metu pano mfuna ndiwafunse fuso mamuna nditha kumpira ku Chibwenzi muhimba ngati ku Chibwenzi ndikangwira mamuna mwina ali mulumu muja linyi mkazi straight ndikuja kuona kuti ndakangwira munangwirapo koma ndikafika ku nyumba tikakambirana nkhani kata ikata ina ndata ndakhululuka koma mudzaone mamuna akazanga kuti wakugwira mkazi palibe kukhululuka Bible limati cha Bible limati bwanji kuti ukangwira ndi chigololo lathera pati nanga ifeti bakhululuka bwa ndiye kupusako ifeti bakhululuka bwa kumene konde kufoira kumene konde kufoira tili ndi mtima ofuna kukhululuka koma azibambo alibe mtima ofuna kukhululuka asatinamisa mwayimba kungani ndimafuna ndiwafunse fuso lophweka laling'ono kwambiri tafusa achikondeano munamba mwakwirapo kukwira kukwiya mkumudwa nawo chifukwa chani chifukwa chini makhadi nkhani zinazo zakuika koma baba afika nthawi ina unati olo ndikuye akukanika kuvomereza ngati wafika akuti wo amakwiya amadzakhululuka chimene ndimangofuna tu chimene ndimafuna ineyo andiyankhe kuti anakwiya ndi chifukwa chani ukumukwira wachikondi wako andiyankhewowa chimakhala inoti chomwe wapanga chokupweteka chikuta chikapitirira kupweteka chimachitika ndija basi samangoti lero ndi lero chifoti ukanika kuphunzisika zipita umapirira nde imbafika nthawi imene nomuona zoti izi zilibe tsogolo izi zizipita ine ndifunira pati ndi masule kupang'ono kupangira ena amene akuonera program iyi tikamati kuphunzisa pali zinthu zingapo zimene munthu umaphunzira pa Chibwenzi panga kale business umata kuphunzira kwanzako ingakhale skulu yomweyi chilichonse umata kuphunzira apa pati kuyang'ana mbali iti inotu mukuchedwa ndi fuso nkhani ndionena kuti chikhalidwe cha mchikondi ndizotheka kuphunzisana lero likungochoka wamene ndachoka pano ndikukakisa akazi wanga alingalira kuti lero ndi lero bambo aje nangufikira kundikisa ndizotheka kuphunzisana chikonda amaphunzisana kumene azimayi amakhala ndi nkhani zosatha nthawi zonse azibambo ndi amakhala ndi nkhani zosatha azibambo ukhoza kulakwa lero koma nkhani meja zatuluka chaka cha mawa akazaka munandipangira ndemundifuse inetu ndi bambo ndemundifuse chifukwa chake azibambo timakhulupirira okhala mwamtendere pakhomo dikirani tu musachite phuma azibambo timakhulupirira okhala pakhomo mwamtendere zikapweteka lero timamwera madzi maka ukaona muli yanzakoyo kuti izizi kuti ndizilankhule sitithana malinga ndi mmene ndikwaziwira anaphiri mwaniva nkhani zije timazikhalira timadikirira next time
mistake ikachitika yofanana ndiyo yambirira ija imakhala no reference ichi mwachitachi munachitaso nthawi yapo muone chikondi cha mbambo muone chikondi cha ndi bwinonati mwala kwa mai khala ni apa wandipangira sakuti ine sindikuzifunaso zili ndine kupepesa zindine kusapepesa pamenepo koma osanya kuti mundisungire mangawa lero kuna kuti chaka cha mmawa mangawa amene chemudzatulutse ndiyoni mukundisungira zinthu mu mtima mwanga mumaziwa kuti azimayi they are too retaliative ndiyo sizinapye izi yamakala munasiya yokwanira zimatengera mmene pakhulupo palili ngati zonse angakusiyira penepo kuyenera kupanga zichongoso panopa tisasakanize nkhani tikuona ngati ine ndikuona ngati tikusakaniza nkhani za izi chimene mafuna neyo pophunzisa apa chimene chikuphunzisa ndani aliyense akuphunzisa khalidwe aliyense amphunzise nzake khalidwe ndafotokoza kale kunena kuti wachikondi wako akuyeneka apange zokhazo zimene iwe ukutani ukufuna chifukwa akapanga zimene iwe ukufuna chikondi chikhala chabwino koma ngati wina akusintha akuchita twist njira zako zimene ukufuna maneva vuto lina limene limakhalapo ndi kusafuna kulolerana katikati mwa chikhalidwe cha chikondi pepani komanso pali kulolerana kwina pepani maipai chifukwa chimene ndanenera kuti tukanga tikusakaniza nkhani tinene mbali kuphunzisa nzako kuti mai ndiwo zisimumaphika bwino muphike chonchi akufunsa kuti anakuphikira bwino muyankha kuti kwathu ankaphika ino atiti ndiwo timaphika chonchi mwaziphunzira kuti mwaziziwira kuti muyankha kuti ankaphika mwachiduletu apo mothamangisa ndi nthawi awa tisachedwe nawo awa tisachedwe nawo maniva ndewe takhala apa ndikuphunzisa awa tisachedwe nawo khalidwe limayambira ku nyumba makolo akamakulera nkumakukuza amakhala kukuzala khalidwe tsono iniyo mukunena mfundo yani kuti mkazi osaphunzisika pena mwamuna osaphunzisika lithepo ndi nkhazi anthu aphana olata kwana 20 provided upeze chimene ukufuna nkhani tu mabanja kupeza yomwe sakufuna ndikuze ndemugwire mfundo iyi awagwire mfundo iyi kuyambira lero mabanja ambiri leroli akungokhala chifukwa choti ena akulerana ena anangozolowerana oyimba anayimba kale pachibwenzi tikambe nkhani ya level ya chibwenzi chifukwa pali ena amene akuona program ali pachibwenzi so chibwenzi sitingachikhulupirire munjira ina iliyonse fa ku chibwenziko ndikumene anthu amabisa chani mavuto amene akubwera mbanja watu akubwere 14 inabisa kuchani mawanga kuchibwenzi awa anabisa mawanga kuchibwenzi ndizo nsezi zimakathera mbanja ndiye mbanja mwende mopuzisana ndichifukwa mbanja mwende mopuzisana ndizoona kuti inuyo munthu amatha kuphunzisika munthu amatha kuphunzisika zoona palibe munthu ndi anthu angati amene angakanike kuphunzisika anene kuti ndi angati amene waphunzisa ndiyambiri chifukwa kulakwisa kumene ndimalakwisa ine mupeza kuti kumwambo wa Chinkhoswe tinalangidwa kumwambo wa mbanja tinalangidwa zakutchalichi tinalangidwa chani pena paliponse palibe koma chomwe chimafunika ndi kuphunzitsana mwachikondi kuphunzitsana mwachikondi palibe azibambo ndinono anthu ofuta kodi chikondi mukuchiziwa inu mungolankhula chikondi osaona kuti mukudziwa chomwe chimachitika china kunati usaphunzire pali azibambo mwina apeza nyumba mosakolopa chonchi akubwera ndi azinzawo akutsata ndi anzawo akubwera kaduku akuona nyumba mja simuli bwino akuyamba kulala njira uli apo nthawi imene suma ndiye nthawi imene iwe suma alina zawaja iwe pande paja uchiyankha bwanji uchilandira bwanji akufuna kundiphunzitsa ndichifukwa chake iwe mafuna kundichisama ndichifukwa yake ngakhale Bible limanena kuti mkazi wangwiro angampeze ni ndani munjira ina tichoseza mkazi zotingonena kuti wachikondi wangwiro angampeze ni ndani nthawi imene umayeneka kukolopa nalo ukutani imakhala nthawi chifukwa ine ngati bambo ndasaba mamawa ntchito yanga ndikuiziwa ndikupita ku office ndikapita ntchito pobwera kuti munthu ali ndi zake ukoko akabwere kumakulalatira iwe yankha kuti chani kodi ukayankha mola kuika asiti ndi mayi ndi wachani wamphunzitsa kana wamulala inetu ineyo dikirani ineyo asandipwetekese mutu kuti ndimphunzise asandipwetekese mutu kuti ndikasake chakudya chapakhomo asandipwetekese so mutu munthu uyu kuti ndimuyang'anire mu zonse kodi ineyo ngakhale ineyo ndachoka kwathu ine ndime nthawi yotaya sikukuziwa kusita kwa shati kunati shati ya masita bwaji kodi trouser ya masita bwaji ondiphunzitsa nda akuvala trouser
na amene akuyenera kundiphunzitsa kusita Kuti trouser akazanga lero trouser ndikuze iweyo ndikuphunzitse ali mukalisiya yonji ine mulisita yonji mawa ndizachita chimodzi iweyo ndikuphunzitse kusita iweyo ndikuphunzitse kusita kwa trouser atiti panopa lero yafika poti apapa tikamwe madzi pang'ono koma nkhani yenini imeneyi panopa ndiyoti ubwino Othetsa Chibwenzi kapena Banja ndi mwamuna kapena mkazi osaphunzisika kuli anthu ambiri amene inu mmanena kuti mwapirira munjira zambiri ndi bwino kwataya kapena inuyo mukena kupirira azipita inuyo kani pompo tibwera poza chedu apa komanso tikabwera poza chedu apa ndikandi kuwerenga mameseji ena kuchoka pa tsamba la Facebook komanso nditsekula mafoni akhale pafupi kumeneko komanso chonde foni ikangogwira kunoku khane patali ndikanema tibwera poza chedu aine ndipita banda ufulu kwa eneo ndi chimene anayonesha timu nambuluwa kamenya Osaphunzisika zaka 19 ndi kumene kuko nakapanga chinthu choti ine mwanga sinema iwala napanga assist game ya Mozambique ndi Malawi kwa eneo ufulu chifukwa chinthu anakufunza dzina langa ndi Beatrice Njira ufulu kwa ineyo ndikusewera netball yomwe ndimayikondesesa kwambiri yomwe inandipangisa kuti ndikayimirire dziko langa m'mayiko akunja ochuluka ni magedi bida mangani lori ndi ndufu ndimagwisa mu masuka business yanga dzina langa ndi Neva Mabinje ufulu kwa ine pa business yomwe ndimachita ndomwe imatha kuthandiza anthu a dera langa kupeza chinthu chomwe akufuna. Dzina langa ndi Shireen ndimayimba nyimbo za gospel ndine wachimwemwe chifukwa ndili ndi ufulu wogwiritsa ntchito luso langa pomasulira maganizo anga. Zina lane ndine Mphondo Mjumira, nina mwanakazi na vana vingasuzya uli ninga mtimba cha mwanakazi wani tiyeni tileke kupanga nkhaza cha. Zina langa ndine Bethia Katseka ndimagwira ntchito kuno ku Mibawa television. Tiye ntonse tigwirane manja pothetsa mchitidwe wa nkhaza. Takulandirani Pamtetete pamene timangalula timakamba nkhani mozanyengerera mu program ya lero muli mayi paipi komanso anthu waluma mutu wa lero ubwino Othetsa Banja kapena Chibwenzi ndi mwamuna kapena mkazi osaphunzisika. Makomenti amene abwera kuchoka pa Facebook Love Mobomba Samson akuti ubwino ulipo chifukwa munthu sungamangophunzisa abe munthu umafika poto osatheka po banda akuti umumasukire mkazi ndikumamphunzisa akakanika kumphunzisa zolakwika timampasa chenjezo chenjezo likupita kuti akutera po banda sanamalize to apo banda apozude akuti achavula chiwaula akunena kuti zina zimanyanya musiyani apite akaphunzira chikhalidwe kwawo akafuna banja azabwera tamvera ni mfundo ya bwino akazafuna banja azabwera kubanja tusikusukulu pia ajonzi chiwaula akunena kuti ngati sakuphunzisika siyanani ngani simene ukapanda kusiyana apapa zisakhala za nkhanza ndiye inuyo kupewa nkhanza mbanja ndi bwino kuti musiyane. Makomenti amene ndamene akuchokera pa tsamba la Facebook muli ndi mano nthawi ina iliyonse panopa ndikandi kutsegula mafoni mutiimbire pano timvane nkhani ndi yanu zinthu zikuchitika paliponse. Yes, anthu azimayi amafika pona kuti boyfriend wanga ndasiyana naye chifukwa choti ine ndinapirira. Yes, namanena kuti ine ndimampirira today ndi wanga amene sindzasiya sichikondi azafa
abwana ndikuyenera kumpirira chifukwa kuti ine ndisintha abwere uyu ndipange kuti ndikutsegula malaini panopa 094 chikondi sindende anthu panopa game yafika potenda anthu ambiri ali mu ndende ya chikondi mmakomo mmene akukhala maniva mkazi ni mwamuna anasiya kulankhulana kalekale koma ali mchikondi ali mu prison anthu ndende iyi ndiyoende akuseva ali kunja akanene kumtundu wa anthu kuti dikirani awa akanene kuti mundiphunzitse kusita kwa trouser bambwana mavala skate bambwana mavala skate azilongwana mavala maskate hello talikirani kane matimvani bwino hello halo maswera mai maswera mai taswera ndi mai ndani komanso mukuimbira kuti mai osuna kunchisi zikomo kwambiri takulandirani Pamtetete inderatiti zikomo kwambiri nkhani tu ndi imene imwaimva atu nkhani zaiva ndiuzeni maganizo anu mai inetu maganizo anga tona kuti ndi bwino abambo ngati aona kuti panakale sipali bwino asitisa ndithu akuphunziseni eti asalimi nafe zono akuti wina wosaphunzisika kumanzi kunsiya ndi bwino komano simira kuti ndikawusazike ukwati chifukwa chokuti iye watopanane didi asitikulondazi bagwandi athu nkhani yetu sikukondedwa kwa mukumva tu nkhani kuna kuti sikukondana koma iniyo simumaphunzira azimayi nkhani ndikuphunzitsa asaneza nafe tikati ndi amayi otu limoja amayi titakwera yanu tu amayi ati akwera yanu tu ngati mukusaka amayi azitikonda asatope nafe ngati mukusaka kuvula ziva zikomo kwambiri choka chizira chokoza kwambiri mankona ngati siyangawa asotele ndagwira mayi zikomo hello maswera kunchiziko moyo omwewo mayi kuno zikomo nkhani ndi imene itu tiuzeni maganizo anu inetu maganizo anga ndi omwewo ofuna tizi kubverani na bambo zimene matiuza sono nkhani yagwera poti munthu ngati sakuphunzisika lite basi banjalo zene lotu lisate basi lisate kumangophunzisa nabe basi mkamaniphunzisa serizingo kunjesesani zomwe mulizazo mayi watu akufotokoza zikomo kwambiri tachokoza kwambiri kunchiziko azimvesesa adidi mofaya faya mabomba zikomo akuti azimvesesa mwamba tunkhani ndi chifukwa chani mayi wakufuna kumvesesa moyo wa banja chani pali kulangiza kosiyana ndakuwuzani kayo kulangiza kona kuti wina akubwerapo akulangiza ngati akukalipira kapena kulangiza kona kuti akazi akakhala ne apa ndikuwuzeni chakuti usinimafuna umatha kuchimvesa imeyo wezona muna anga kuti chipenja sakuchifuna ndikuyenera kusiya chiti Pamtetete maswera bwanje wawa wakulu maswera taswera talikirani kanema timvane bwinobwino ndine Julius ona kumponera zikomo kwambiri takulandirani Pamtetete maganizo anu akulu Pamtetete ngendo kwinza nawe DJ zikomo kwambiri tiuzeni maganizo anu malume mkazi ngarakani kuphunzitsa wese vanopphunzitsa ndipo nazipita azolowera nkhaza ngakhala azimaya masiku ano kodi mukuimva ngani yakuti uli masukulu mofaya inuyo imeneyo azimira usukulu ali wana osati akalowe mbanja nangati akaphunzira mbanja akaphunzira kuti zabanja akaphunzira ali mwana kuti zabanja kwena kuphunzira ali wankulu akunena kuti kubanja malume ndatokoza kwambiri kubanja nkokathera zinthu mwamba kuchokera kunchi apa ndikumponera atu akuti ukamphunzisa munthu zikakanika kuti achoka akuteretu anene kuti ndimphunzise kusita kwa trouser akwenera kuphunzitsika Pamtetete maswera bwanji hello wawa akulu maswera ndaswera iniwo muli live Pamtetete dzina ndani umwanzo mukimbira kuti ndine Samilo kuno kumangochi ndiuzeni maganizo anu akulu magaza ndona kuti ngati uchele wina akulaphisa ndi bwino mwina kupoza naye kumaphunzisa
Gitu. Palibe chokanika. Koma munthu akafika poti zakuphunzitsika mungatani inuyo? Amafika poti. Mabanja amakhaula mumuna mulankosi yankani ndio kukana na basi. Osasiyana eti? Osasiyana yayi. Mpaka naliti. Iye mwambare malume. Mpaka nakhozeka. Ati mpaka naliti awa. Mpaka natheka. Chimene chimachitika ndi maniva anthu akukakamira kuti anthu asasiyane koma lero lazibambwa mbiri chimwemwe amachipeza kunja azimayi ambiri tamverani tisabweratu pano tisakambenkhani yomasukirana imene mufuna komano nkhani ndionena kuti azibambwa mbiri chimwemwe akuchipeza kunja chimozimoza azimayi chifukwa choti chabwino Pamtetete maswera wawa mwaswera Banja diki. Taswera wakulu kaya kumeneko? Taswera bwino. Dzina ndani mwanzo mukuimbira kuti? Ine ndine Jonathan Kasiafundi kumzinda kumherembe. Ziko mukwambiri kumherembe kumene kwa malume. Tiuze ni maganizo anu. Ya maganizo anga ndoti. Ndiye kule. Maganizo anga ndio kuti Banja lisate. Chifukwa Munthu palibe amene saphunzisika aliyense amaphunzisika. Ndiye munthu yeuzingo muphunzisabe siku ina azamva kwambiri. Munthu amamva pang'ono lero amvapo pang'ono mawa azamva kukotu pang'ono. Osati kuti Banja lithe chifukwa pomakwatirana Banja timarumbira kuti ayi mpaka imfa nde mavuto osaphunzisika ukoti ndi imfa. Zamveka malume. Yeda kuti tizimuphunzisabe Yesu azitiphunzisa ifeso tiziwaphunzisa akazi. Zamveka malume ziko mukwambiri ndathokoza. Yesu ndathokoza kwambiri ndakunyadiyana abiti. Ziko mawu amenewa. Mamba tu mawu. Nkhaniyo ikumveka. Kuchoka kumherembe kumzimba. Nkhaniyo ikumveka. Ikumveka mamba tu mangopirirana. Nkhaniyo ikumveka. Komano chimene ndimafuna kuyankhula ndichonena kuti pakupita pa nthawi umatopa mukutero ino maniva now leroli zibwenzi zilipena paliponse chifukwa chani apirira zafika poti zakhozokera maniva munyumba mwayamba kupowa nyumba mwayamba kupowa maniva nkhani timakamba yama MG2 ija ndi imene ino zimayambisa ndizi root yake ndizi kusaphunzisika ngamphunzise nkazi ifukada akupeza kupumulira kuchako Pamtetete maswera wawa hello imene isikumveka timanena kuti lero limukakapeza MG2 mumakhala ndi nthawi yomufotokozera kunyumba kumavuto ndi yawo mukunena kuti MG2 ndi amene amaphunzisika umakhala kuti ukuthawa akulephera kuphunzisa kwa nyumba umakhala ndingofuna ndifuseni MG2 ndi amene amaphunzika ndi MG2 dikirani kayodawa ndifuse kodi mesa mufuna yankho mesa mufuna yankho patenda maswera bwanji hello Pamtetete maswera talikirani kanima timvane bwinobwino wakulu talikirani kanima timvane mukundiva bwinobwino ndikumvani talikirani kanima timvane bwinobwino tepani kamina dzina ndani mwanzo mukuimbira kuti ndine misankisi ndikuimbira kunzuzu zikomo kwambiri ndimasukireni tu nkhani ndi imeneyi nkhani yovuta kwambiri maganizo anu ndioti chani ineyo maganizo anga ndioti mukazi ngati siwophunzisika ndioti nkaziyo anthu ayesesapo kumphunzisa ndioti siwophunzisika ndiye munthu otera ufuna kumutenga kaye kuti mwina make kumpereka kwawo kuti akhale naye basi kumpereka kwawo kapena abwerere kwawo basi lite abwerere kwawo kuti akaphunzisidwe kuamvesesa mwina akamvesesa bwanji oposa mwamuna wache makukholo linakutumizira ntumiza kwa iweyo lero ophunzisa ndani pakati pa iwe ndi kholo ophunzisa ndani lero litu anthu
unamwali ukulowa benga khale nyumba adakali wankulu mwambato akulu nkani ndimene ndi kholo mpuzisa iniyo basi abwerere ku nyumba basi azabwerenso ulendo wina kapena basi abwerere chimodzimodzi abwerere akakonzedwa mwina akhoza kuzandiuza kuti apapaso panamba kumvesa chimodzimodzi nyumbamo ukhoza kumulangiza kunakudamunaaosagesa ndiye kuti ayesesapo anthu ambiri kumphunzisa koma sizi kugwira zamveka mamuna wanzeru zamveka ziko mukwambiri atsogoleri kunzuzuko akaphunzira bwanji kwawo asogoleri mamuna wanzeru amayima pa mfundo zake ndipange summarize phone anena kuti ngati munthu yosaphunzisika atani abwerere ndiye kuti anthu ena mbuyomo ipena akwawo ndiye kuti amayesa kumphunzisa ndizoona zimenezi ndiye kuti amayesa kumphunzisa kwawo adakukanika ndiye abwerereso kwawo adabwererenso kongo ndiye akapangako chani kwawo pamenepo akapangako chani funso labwinotu funso labwino umene kwawo akapangako chani taonika tivuta timapita kuti kumuti yetu kokalima ndiye kumene kuti akaphunzira sitaoni yavuta nkani afika potentha pano Pamtetete maswera taoni yavuta wekha kuyenera kumphunzisa wamkunda hello maswera wakulu zina ndani mwanzo mukimbira kuti kumpelembe kunzimba ziko mukwambiri nkani ndimene yovuta kwambiri maganizo ano ndoti chani bwana ngani yakunomino ndiyosavuta chekufunika andikumvese sana ngani kwambiri mubanja aliyesa makandi vuto ngengati ngani ikayoti wina akalakwisa ngatisakumvesesa basi banja liche yayi kuphunzisa sikumata munthu kulakwisa samata munthu alona kuphunzisidwa nthawi ali mundo mpaka nakufa ndabaaati tizakhala tikuphunzisana tizakhala tikupilirana pa mavuto ndi pa mtendere ndatisakuyakwisa italandibanjalo tikufunika kumvesisana munthu ngati akukanika mmapezebe njira ziwiri zitatu kuti mpaka mnduja agweremo chifukwa munthu alekale ku munthu sayokoza zonse yayi chimodzimodzi wamuna ndesi wamuna amata kusaphunzisiwa nangati wamuna isaphunzisiwa sakuzera kuti litei nkhani ndiye kuti ngati sakuphunzisiwa sikapena sakuzera ezele njira kuti akani azimvera komanso kuti aphunzire amvese chimene ukufuna iweyo chifukwa ngani kuti wina ngati isaphunzisiwa manja lite noti madaja onse azitatu zamveka mawakulu ziko mukwambiri tamba ndemanga zanu kodi ndilankhuleko nawo ndimafuna oyimbawo akanafotokoza kuti akati kumvesesa ndi chani chifukwa banja solikamata pamakhala kuuzana zichewa mayi mukupita chabwino bambo inonso mukupita ndikupita nkhani ndiyo kuti chani tikusiyana ifwa cha izi kumvesesa sindikufuna kuti inuyo muyang'ane mbali yoti ukusiya mkazi ndiwe mamuna pale azimayi ena amene amatha kusiya azimuna ndichifake ndikunena kuti mayi mukupita kapena bambo mukupita iwe mkazi atakusiya chifukwa choti sikuphunzisika ndi bwino ungagwirizane nazo kwambiri 100% andinokanika ndiye kuti ndizikakamize mufuna ndizikakamize koma ngati sunafuna kuyenera kuphunzitsebe basi ngakhale Pamtetete maswera manje halo wawa maswera wakulu taswera dzina ndani mwanzo mukimbira kuti ziko kwambiri kunsanama kumene koko tatiuze ngoni tu maganizo anu bwana nkhani ndiyovuta kwambiri kuti ndaona kuti mafunda mwenkwena ndiyoveka bwino koma kuti anthu mutazi yese ali ndi vuto wake talikirani kanema timvane bwinobwino talikirani kanema kuti pamene munthu akupanga maprogramu pa ziko pa mikazi wake umafunika kuti munthu akhale ndi yembekezo chimene chimene anapangira kuti mkazi wake apakana kotani ndiponso pamene munthu akukhala ndi mkazi wake kumakhala aliyense walikuliwa palibe ukhweza inapezeka kuti wina wake ndiwoletsera pa masopala zake uminaso ndiwoletsera pa masopala zake chonse chimene chimafunika ndikuphunzisana kuti imene atithe kuthandizana kuti moyo wathu uye kabwanji patibale pa chibale pa banja chifukwa banja ndi chinthu chitali kwambiri chimene pamuita ngati mopanda malire ndiye zikakhala chonse imafika kuti aliyense aziwe kuletsera kwanzake ndikuphunzisana kuti banja likhale kupitatu pasogolo koma usati pakana
kutosa kuti basi kwa kanapelekana iya iyo ndio balivona diresa kuti bazonge ngase kujitika mali ali kubeleza kwa kuletera kwa muthu yo ngati kuzosa bwino ndo bakali njira zina kuti chifanza labaji ngati kusike kutenga kabla fasiyana kuna ndani kwambiri ndio ya tuone kwa basi na moto Kukambirana ndikutosa na kuti atichifika ubwino wao ndimene kise kuti akhali muntu ayidali yalawo koma kuti akakhala anthu osiyana-siyana kapena kuti akuganiza kusiyana-siyana kundaletsera kupozisa apo basi Banja lata iyayi zimenezo ayi iyayi zamveka malume ndithu bwana wangu ndathokoza zikomo kwambiri mwachikango usiku wabwino zikomo mwamboti malume ngani dikirani ndi mbambo nzanu to ayankhula dikirani tu ngakhale baibulo kumpingo limafotokoza kuti akalakwa mumtengere munthu mulankhulane naye akakanika wachiwiri mulankhulane naye zikakanika maelda alowerere zikakanika wamenepo mumuyese wachani munthuyo wakunja ndi osaphunzisika zimangokhala nokuna kuti mwapeza M2 chano ndamene mwamba kulimbisana etima mwauna kuti alo Pamtetete mazwera ino mamuona mchituyo ya ndikufunsa kuti mamuona mazwera wakulu mazwera taswera maswa Banja taswera dzina dano mwazo muimbe hapo ene baito ni chago no kurumbi pachapatipati kodi zapaboma kwenye ziko mukwambiri takulandirani Pamtetete tiuzeni maganizo anu bwana ine maganizo anga ndioti kuphunzisa amapita kuchita wejeni kuzija amapanga zija zophunzisa zimayi kapena mamuna kumene kuchi ndeu zafika mubanja maphunzisa kapena kawiri oro katatu zikakanika apopo mkazi si munthu oti muthandizana yaye basi apachira azipita kawiri kwawo kulisa zilongo wawo kulisa bombo wao machozi ameneyo ama sitasu nditu mbanja timpuzisa munthu kusita trouser mbanja mpuzisani mamuna akwenda kupuzisa kuma kara zilongo wao machozi wao matani ama sitasu nditu yakwenda kupuzisani mamuna kazo chimozi ompuzisa iya amene ndio tairita basi maeso azalemba liti azipita iya indamba malume ziko mukwambiri kurumpiko nditu bwana wangu ndatokoza ziko mukwambiri usiku wabwino zikomo ngani ndimene mukumva atsogoleri akunena kuti manyumba mwanumo inuyo mumasita matrauza azi chimwene anu mumaphikira makeke mukukanika bwanji kuphika makeke okubanja fuso la bwino kubanja tu trouser lawa mmene ndimasijira la chimwene anga zikhoza zosiyana bwanji jinsi mwina yena amafuna azilika yani soko hapa pamene mwina kubanja kujafuna tu usite chonje anakuza ndani kuti jini amaika nsoko Pamtetete mazwera bwanji hello wa mami mazwera dasera wangi ndimai ndani kumaze kuimbya kuti ndine mai mbaso kalonga ziko mukwambiri takulandirani Pamtetete tiuzeni maganizo anu mai maganizo anga ndakuti edi apo pofundo ache ndakuti ngati munthuyo ndi osaphunzisidwe kani ndimene munthu osaphunzisa ndakuti amuphunzisapo ndakuti watani wakanika kukalonga kuna zelapo blanda yoti nzimayi wina wake mamuna wake analisotani osaphunzisidwa mamunayo nde kunali anthu ankamuti oti yayi uzipirira ndi kunena pano anamwama nkhwala mkaziyo anamwali anasiya ana awiri ndi wina wachitatu ali ndi miyezi 4 panopa anthu akumati had we known munthu akanapita kwawo nde ineyo ngati ineyo sindikuphunzisidwa kuli bwino ndizipita mayi wanzeru ndathokoza kwambiri ndemanga yabwino kwambiri zikomo mayi ndathokoza maganizo anu zikomo ndinanena ine kuti ukaronga anena kuti zinachitikapo konko mwachidule munthu anafa akuti wina anafika pa umama zija ndimanena zija sizimenezi pamene pafa munthu ndeti yamene anapirira zake ndeti ananitopera nzake akapanda kukupa mpaka nandikazipi mverani nkani imene iti ndifuna ndizaibwerese tsiku lina munthu ngazipe mbanja imene ndi topic ya tsiku lina timazilandira zinthu zimosiyana mandiva nkhani ndi imene imwanga awamayi wakuti ndi bwino kuti apite mayi nzanu tu so pano vuto lokakamina so mmakomo
Pamtetete maswera bwanji? Taswera bwino gaini. Taswera mama, ndi mai ndani umanzo mukimbira kuti? Ni mai madalitso senti kuna kunchinji. Kunchinji zikomo kwambiri, muli live Pamtetete, tiuzeni maganizo anu. Maganizo anga ndionena zakuti munthu wakhala osaphunzitsidwa ndi osaphunzitsidwa ndipo. Amene ndikukanika. Zikhoza kutheka anthu mwakwatirana endi zimene akufuna mamuna amatha kunena zilanga ndimafuna olomuzindisitira madzi muzola ndisiyira kubafa izozo sukutani sukukwanitsa akuuza mawirikiza ndi pamene zimafika ponena zakuti mamuna amafika pogonja anosopano ndiye pena munthu akhala osaphunzitsidwa ndi osaphunzitsidwa ndithu endi tikamalimbikitsa zakuti ayi tikamakhala kulimbikitsana zonena zakuti ayi kakhalani mbanjamu choncho muzingokhalabe choncho muzingopirira choncho zimene zikupezera kuti panopa akupezera kuti anthu miyoyo yambiri ikulowa pansi ndifonena zakuti anthu sili kukhutitsidwa zimene anthu akutiphunzitsa nena zakuti tiyeni anthu akamatiphunzitsa olazibambo tizimva kamodzi kumva ndi kamodzi kumva ndi kamodzi basi ndicholinga chimenolowera mbanjamo ndi mwamunayo kapena mkaziyo ndithudi iye tathokoza kwambiri zikomo usiku wabwino mami nanunso mai wanzeru mai akunena kuti munthu kuphunzira ndi kamodzi ine mukuti ya musatope asatope sono tumagula wawo apa nditenge mafoni ena atatu ngati kumakhala tingotenga mafoni atatu iye ngati kumakhala kuthawa Pamtetete maswera bwanji halo Chibwenzi mai maswera bwanji taswera ndi mai ndani umanzo mukimbira kuti kundilande zikomo kwambiri ndiuzeni maganizo anu mai mkazi tengalakuvanika kuphunzitsidwa ameneyo vadzipira kuti adzipita basi amene ndisasateka adzilera nanga iye akukanike kupita apereke mpata kwa ena tsono azimayi inu mumanena kuti ndino you've got a warm heart ndino azimayi wopirira kwambiri ndizoona kuti inuyo ulo pa Chibwenzi mwamuna wanu mungamamupirirenso tutomampirira komano udakhazinazokutinokutikira chompumbati yakutsedzisa iwo vanikabe ngavakuzozotiye mukadzipita kupirira ngandakukamira chimgerifudukuti basi azipita amene bandiokanika aziza munthu aziphunzisika munthu aziphunzisika nangokukanika kusika kakanika kukanika kusikira mamuna taganizani sima ya mabulu zimakhala kuphunzitsa kuti ndije ine mabulu iye ndatokoza kwambiri kundilande usiku wabwino zikomo sima atokoza kundilande akutero kundilande akutero ndaonatu azimayi anzeru paniva azimayi nakubwera mbali ena azibambo ena kupita mbali ya ngati tsono ngani itu apa mene zekuyendera panopa kuchita kuona kuti ukuka 2 ine ndikutsogola tu ndikutsogola ndine ndikutsogola ndine Pamtetete maswera bwanji hello wakulu maswera taswera musabanji taswera dzina ndani umanzo mukimbira kuti kuno tukumwanje tine Pastor Songa zikomo kwambiri Pastor Songa tiyankhuleni maganizo anu nzimayi ndi chiwalo chofoka Bible limene kuti chodengera chopanda mphamvu Ipe amuna tena kumaziwa azimayi athu maphunzisa bwino basi osatopa nawo hayi osatopa naye nkazi osatopa naye nkazi hayi tsono pali ena azibambo oti ndi otopesa ndiyete azimayi atha kunsiya mwamunayo sakwena kunsiya yayi abusa atu awo abusa nena ni chilungamo abusa awa ndi abusa akuyankhula za chibusa abusa nena ni chilungamo abusa zona zake osatopa naye munthu wamayi hayi akuyankhula za chibusa choona daya kuchiziwa ndamva abusa zikomo kwambiri usiku wabwino abusa choona daya kuchiziwa zikomo ngani ndi imene awawo ndi abusa choona daya kuchiziwa azenge foni umaliza abusa akuopa kuthawisa ngosa Pamtetete maswera bwanji maswera mayi taswera kani maswera bwanji taswera zikomo tiuzeni koni maganizo anu ine mayi mphatso kunjalo zikomo kwambiri tiuzeni maganizo anu mayi mphatso
maganizo anga ndolena kuti musalobe azimama musalobe kuliphunzisa chifukwa mukaloba naso kuliphunzisa ndekuti mutilakwira komanso ndekuti mutha akazi ambiri ukamphunzisa uyu akukanika ndekuti ukati ngaso wina umphunzisa uyu akukanika ndapeza kuti makwana mwina uyu akazitenyi sizoona uyu kamasuka mulungu sizoona kuti kuskulu umatha kupita umangopita paa kupeza digiri kweza chiyani zonse funa kuti uzingophunzirabe funa kuti uphunzire ezimayiso ngoena kuti muziphunzisa ngati akulephera kuphunzisa ali kusiya mulungu sangagwira muzuri vankazi mwasiya waringa kuti sakutha sizoona mpaka nazo asikabe kodwa kuti amuna nga amafuna ichi amafuna ichi nina maganizo anga ngameneyo zikomo kwambiri zikomo ndathokoza ina inzofoni yomaliza usiku wabwino kunjalo zikomo kwambiri zikomo akulu ine ndikupatseni 1 minute kapena 30 seconds mutuze maganizo ano mai paipi mutuze kuti ine maganizo ano ndoti chani ideyo maganizo anga ndiona kuti manja kapena pa Chibwenzi ndi bwino kuphunzitsana ndi bwino kukambirana koma mwachikondi chifukwa nati mukapanda kukambirana mwachikondi sizitha bwino ndiponso akamakuuza muja kunati amunanga akazanga ndi mafuna ichi akhale akuuza mwachikondi akuuza mwankhanza umapezeka kuti zinthu sizikulowa mutu koma akakuuza mwachikondi umapezeka kuti chinthu chija ukuchitenga ukuchikhazikitsa nati zoonadi amunanga amafuna ichi amafuna ichi yetu so tikupitiriza mfundo yanu yonena kuti kukhululukirana ndi kwabwino kuphunzitsana ndi kwabwino osatopa kuphunzitsana zikomo kwambiri awaruma ngati mukufuna banja lokhala lovutika la umphawi osatha pitirizani mchitidwe osaphunzisikawo fa pamene palibepo kuphunzisika mtendere umathawa chotero chuma nyumbamo sichipezeka ngati mukufuna kuzafa mu ndende ya banja ndende ya chikondi pitirizani inuyo ndi life imprisonment ya mbanja zikomo kwambiri athokoza ndi mmene tachezera program imene Pamtetete munthu wake unalovuta kwambiri mukayang'ana manfiga panopa mafoni talandira mafoni okwana 12 mafoni 12 7 anena kuti ayo apite yes eti apite 5 ndi omwe akuna kuti yayi kumaphunzitsanabe kumakhala kuthawa mavuto koma adakabwera ena mafoni kapena adakakokera mai koma nonkhani ndi imene ndoti kwanuko kaenuyo zimachitika wachikondi wanu mmampirira kaya mmaona kuti zimakhala bwanji maganizo anu ndi maganizo anu mukafuna kumkhululukira there is no harm in forgiving wachibwenzi chanu kapena mbanja ndi zinthu zofunikira kwambiri program inali yotentha kwambiri ndikuziwa kuti ena mwalephera kuimba mafoni ndi program yokayo pamakanema onse mmalawo muno program yotentha kwambiri ifeyo ndifosangala kwambiri chifukwa choti program iyi imabwera kwa inu mutiyimbireko mutiyankhuleko ngati pali mitu ina imene mukuganiza kuti tingayiyankhule pa program yanu inoyi ine kuchoka kwa Super DT ndi wonse amene tagwirana ntchito kuno ku Mibawa tingonena kuti usiku wabwino onani ma program otsatira bye